Аныҳәа амш азы ахәылбыҽха асааҭ 6 шыҟаз, Аҟәа ахақәиҭра ашҭа аԥсаӡ ду амҵан еизо иалагеит хыԥхьаӡара рацәала ахәыҷқәеи урҭ рҭаацәеи. Араҟа асценаҿы ахәыҷқәа рзы еиҿкаан алазертә қәгылара. Вы готовы отправиться со мной в космическое путешествие? Вы готовы к космическим подвигам? А теперь все дружно возьмитесь за руки с соседним космонавтом и повторяйте за мной. Пять, четыре, три, два, один, старт! Ну вот, мы с вами и на месте. Дарбанзаалак ахәыҷы аинтерес изцәырызго еснагь дарлахҿыхуеит, идырбаз ақәгылара зкын акосмос адунеи. Еилаарцыруаз актиорцәа рышәҵатәқәа ракәзар, ахәыҷқәа рылаԥш рзааигомызт. Акосмос аҿы алашара дзырбоз аперсонаж асценаҿы лцәырҵра џьашьахәыс иркит, лыкәашареи лышәҵатәи иаршанхеит. Они танцевали очень хорошо. Они просто очень красивые. Они должны ещё выступать хорошо. Потому что они очень красивые и должны танцевать целый день. Аҟәа ахақәиҭра ашҭаҿы арҭ амшқәа рзы еиҿкаан ахәыҷқәа рзы еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа. Араҟа еизоит аҭаацәа, андуцәа, абдуцәа, рхәыҷқәа рмаҭацәа рыцны. Еизоит иара убас ашкол хәыҷқәеи ақәыԥшцәеи. Џьоукы аԥсаӡ-ҵла амҵан рпатреҭқәа ҭырхуеит, даҽа џьоукы тәаны рыԥсы ршьоит. Аныҳәатә мшқәа рзы дасу ишиҭаху иаамҭа ихигартә аҭагылазаашьа изаԥҵоуп. Это такой праздник, когда родился Христос, и я желаю в наших семьях, чтобы побольше было детей, чтобы рождались детки, чтобы новые начинания, которые люди только начали что-то делать, чтобы это всё получалось и свершалось. Қьырса ныҳәа абри ԥшӡахо, ихаахо, абри аԥшӡара иҟоу уаҳа еиԥш рацәа иҟоумҵан. Ахәыҷқәа Қьырса ныҳәа амш аҽны идырбаз алазертә қәгылара ргәаԥхеит. Асценаҿы иқәгылаз аперсонажцәа рнапы рзеинырҟьон, иагьрыцкәашон. Аԥсаӡ ду амҵан ахәыҷқәа ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Ҽаанбзиала, ҽаанбзиала, иаҳзааит ашықәс ҿыц, шьапымшла мышьҭа бзиала ҳҭалоит ашықәс ҿыц. Дед Мороз, Дед Мороз деткам ёлочку принёс, а на нём фонарики, золотые шарики. Асы, асы, ԥала, ԥала, ма сыхәмарла уԥала, асырбылгьара пала, аграпара алгала. Иманшәала зегьы рзыҳәан ҳа ҳазҭало ашықәс ҿыц, ишәымазааит адунеи иацы бзиала, сико зегь лыхка. Иҟоуп ашәа зҳәазгьы. Ишарка шкәакәа иҿаны, амҩа дықәуп дыццакны, даду, паца ду, амҩа дықәуп дыццакны, иныҵасуа илаба ду, икәакәа икыдуп аҿа ду, даду, паца ду. Иаса Қьырса даниз амш аҽны ахәыҷтәы қәгылара еиҿкаан Аҟәа ақалақь аҿареи аспорти рзы аилак абзоурала. Дениза Гергиаԥҳа, Леон Адлеиба, Ҭемыр Гәыгәыхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.